Mejuah-juah Mamre kekelengen Tuhan. Shalom, salam sehat Indonesia. Jumpa ka kita i bas wari si tah enda, i bas PA-nta. Ateta tetap erlajar kerna kai si niarapken Tuhan si dalan i bas kegeluhenta. E maka, sope denga si bengketi ku bas bahan PA-nta. Ate kami tetap nehken puji-pujin man Tuhan. Ras-ras ka kita ngendekenca. Kitab Ende-endenta nomor 290. Labo erkiteken beluhku, labo erkiteken pentarku, tapi perbahan penampatndu mbelin tergejap bas ngasupku. Labo erkiteken dahinku, labo erkiteken pangkatku, tapi perbahan perkuahndu malem ateku tuhu-tuhu. Labo erkiteken ertangku, labo erkiteken bayakku, tapi perbahan pemerendu pasu-pasun simpar bangku. Mari, radu ras kita ertoto. Ipuji sembah kami Kam, Tuhan, malem ate kami tetap erdibataken Kam. Sebab tek kami kekelengenndu tetap isehkenndu seh i bas paksa enda. Jumpa ka kami ras Mamre kekelengen Tuhan i bas PA kami. Tuhan tetap ngajari kami alu KesahNdu si Badia ngangkai kerna kataNdu. Gelah ras e i bas kami ngangkai kataNdu, idah kami sura-sura Tuhan, malem dingen ngasup ate kami tetap ndalanisa i bas kegeluhen kami. Ngerana Kam, Tuhan, pakeken kemahenNdu, i bas Jesus ertoto kami. Amin. Bahan PA-nta i bas paksa enda isuratken i bas Kitab Kejadin 24, 49 seh 67. Cukup nggedang memang enda. Enda iarapken kami iogendu sekalak-sekalak. Mamre si ikelengi Tuhan, temanta i bas paksa enda e me kap budaya perjabun si ngena ate Dibata. Selaku kalak Karo i bas kegeluhenta, i je kuakap radu ras denga kita nginget kerna filosofi kegeluhen kalak Karo. Mehamat erkalimbubu, medes ersenina, mesayang eranak beru. Adi sinen i bas kai si radu ras kita ngogesa, kai si nilakoken Abraham, maka lit sura-surana anakna erjabu min. I bas enda tempa-tempa menambali bagi kita kalak Karo. Engkai maka bage ikataken kami? Sebab i bas sura-sura si lit i bas dirina kerna anakna, i je tuhu-tuhu idalankenna kehamaten. I bas ia nehken sura-surana, ibuatna jelmana, ntah suruh-suruhenna, ntah orang pilihenna. Isuruh ia ndahi kalimbubu lako nehken sura-surana, lako banci nungkuni anak kalimbubu gelah banci pedemu ras anakna. I bas enda ncidahken maka la meros si Abraham enda. Enda si pertama ateta sidah. Si peduaken, i bas kata mesayang neranak beru, kalimbubu Abraham, i bas ia ngaloken tenah kata ntah sura-sura i bas Abraham nari erdandanken kalak si isuruh Abraham, ngasup ka ia ngidah maka sura-sura e sura-sura si mehuli. E bage. E maka i bas ia ngalo-ngalo kerehen temuena pe, ialo-alona alu mehuli, je isiksikina kerna sura-surana. Janah i bas tehna sura-sura enda sura-sura si mehuli, icidahkenna ka ukurna si mehuli ka nandangi Abraham. Aminna gia lit nge je sura-surandu me mehuli. Saja orati anak kami, uga katana bage ning kami. Arah gambaren si enda lebe siidah uga situhuna pola kekerabatan yang dibangun oleh Abraham selaku pihak anak beru, bage pe orang tua Ribka selaku pihak kalimbubu. Tuhu-tuhu teridah je lit sada harmonisasi si cukup mehuli. Mamre kekelengen Tuhan, ate kami bas PA-nta karaben wari enda ngangkatken kai nge enda si banci sigargari i bas si enda. Abraham enggo ndungi dahinna. Selaku orang tua si nehken sura-surana nandangi anakna, enggo isehkenna kai si jadi sura-surana, enggo idalankenna tugasna alu mehuli. Orang tua Ribka, bapa Ribka, nande Ribka, i bas ia ngaloken kerna sura-sura Abraham, dia juga sudah menyelesaikan tugasnya dengan baik. Aminna gia i bas pengogenta tempa lit je nego, kentisik nari lah gia min anak kami tading ras kami. Sebab mungkin i bas paksa si e, la ka bali bagi genduari kal. Tapi yang paling penting adalah kalimbubu itandaina anak beruna, jenari la ia nggit nulak sura-sura anak beruna. Orang tua Ribka juga sudah menyelesaikan tugasnya dengan baik. E maka genduari tading nandangi anak si pedemu, Isak, Ribka. I bas ibaba Ribka njumpai keluarga Abraham, i bas enda pe teridah maka adi ogendu mulihi manjar-anjar, bagaimana Isak juga menghargai keberadaan Ribka. Bage enggo ibegina maka lanai ndauh i bas kuta nari. Ersikap ia, tentu i bas persikapenna si mehulina ilakokenna. Ialo-alona rombongen si maba Ribka. Kenca bage I bas ia ersikap ndai, tentu enda nuduhken bahwa dia begitu serius dengan keinginan orang tuanya. Ntah sura-surana kam pe me bage. E maka kai ka siidah? Ribka pe bage ikataken, "Ah, tuanndu, tuanndu ah kari si jadi perbulangenndu." I bas si enda pe icidahkenna kehamatenna. Paling tidak ada empat sosok sentral. Adi sitambahi kin kari kerna suruh-suruhen Abraham, sitambahi pe labo dalih. Tapi bas sosok sentral ndai, Abraham, orang tua Ribka, nande bapana, Ishak, Ribka, ntah pe suruh-suruhenna ninta ndai. Kita mau fokus kepada dua sosok. Sosok Ishak ras sosok Ribka. Bagaimana kedua orang ini menempatkan dirinya pada posisi yang sama-sama baik. I bas sura-sura perjabun, i tengah-tengah kegeluhen tentu, baik i bas kegeluhenta selaku kalak Karo, lit kuan-kuan sekula serasi, e bage sekula serasi, sepengodak, sepengole. Bage pe bas janji perpadanen i tengah-tengah kegeluhen perjabun kalak Kristen. I bas paksa pemasu-masun, adi si gelgel pandita nungkuni, genduari si pengantin ngatakenca kerna sura-surana ras perjanjinna. Maka i bas si enda lit proses saling menghargai, saling menghormati, saling memberi, saling mengisi. I bas wari enda tentu erkiteken ngerana kita kerna PA Mamre. Rikutken pesan budaya, rikutken pesan gereja. I bas pemasu-masun pe isehken kerna sura-sura Dibata kerna perjabun, maka labo lit sura-sura si la mehuli. Ersada arihndu mesayang. I bas gambaren si enda rikut pe i bas sura-sura perjabun. Kerina kata toto si nisehken ngarapken perjabun enda. Bali kang bagi kata gereja, la banci sirang seakatan kematen si nirangkenca. Bagaimana sekarang hubungan seorang suami dengan istrinya? Bagaimana tingkat kesetiaannya? Bagaimana tingkat kepeduliannya? Bagaimana dia bisa menghormati budaya yang ada, gereja yang sudah memberkati? Dan itu dia pertanggungjawabkan dalam kehidupan keluarganya. Yakin kami, Mamre si nikelengi Tuhan, sebagai pribadi si ninta kita kalak si erkiniteken, sebagai pribadi si ninta kalak si berbudaya, tentu seharusna meherga siakap perjabun e. Meherga siakap kai si enggo ilakoken tua-tuanta, kai si la enggo ilakoken Tuhan man banta arah gerejana. E maka, i bas paksa enda, mulihi ate kami ningetken kita. Sejauh mana kita bisa memelihara itu? Sejauh mana kita bisa terus membangun sikap baik i bas njagai keutuhen keluarga? Uga Isak mehuli perbahanenna i bas ngalo-ngalo kerehen Ribka. Uga sekalak perbulangen tetap mehuli iupayakenna nandangi ndeharana, bertanggung jawab penuh terhadap keluarganya. Enda me kap kami si jadi perenungenta i bas paksa enda. I bas PA Moria ikataken kami genduari enda institusi perkawinan sudah mulai memudar nilainya. I bas dunia sekuler, perkawinan bukan lagi sebagai sesuatu yang sakral. Perkawinan bahkan dianggap sebagai sebuah game, permainan. Sanga jadi ate pekena-kena, la jadi ate tadingken. Mamre bukan seperti itu. Mamre adi lit kapna si kurang payo, em si terus iupayakenna gelah reh ulina. Apa yang tidak sesuai dengan keinginannya, dia mengoreksi apakah betul keinginannya itu yang benar atau keinginannya itu yang perlu diperbaiki. Gelah alu bage, rikutken tema si nisehken man banta, uga budaya perjabun si ngena ate Dibata. Adi budaya perjabun i tengah-tengah kegeluhenta pe ngarapken maka tuhu-tuhu langgeng seh ku bas wari-wari metua. I bas budaya perjabun si ngena ate Dibata, ndai me isehken kami maka la lit kesirangen, seakatan kematen. Nah, perjalanan hidup menuju kematian dalam kehidupan berkeluarga, itulah yang menjadi perjuangan dalam kehidupan kita. Alu bage, Mamre si nikelengi Tuhan, mari. I bas PA-nta, sada persinget man banta. Kuan-kuan kalak Karo situhuna mejile, kam si salah, aku si robah. Labo ka ate kami ngatakenca uga pe ndehara, alo-alo ka, la ka bage. Tapi i bas kata enda ngajari kita bahwa tetap ada sikap introspeksi, ada adi nina kalak Karo siksik lebe maka tindes i bas ateta nggar-gari guna banci reh ulina. Sikap-sikap si bagenda kap kami tetap perlu sikembangken. Alu bage, tetap selamat, tetap meriah ukurta i bas ndalani wari-wari perjabunta. Selamat berjalan bersama dengan Tuhan dalam menata kebaikan dalam kehidupan keluarga. Tuhan si masu-masu. Amin. Ertoto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si enggo banci irenungken kami bas paksa enda. Uga tokoh-tokoh Alkitab ncidahken budaya si mehuli i bas nggeluh i tengah-tengah jabu. Enda enggo icakapken kami, Tuhan si masu-masu. Gelah i bas kegeluhen kami tetap kami ngasup ncidahkenca selaku bagian i bas budaya doni, bage pe sebagian i bas sada bagin sebagai anak-anak Tuhan. Lit teridah harmonisasi antara kegeluhen doni ras kiniteken kami. Kai si nisuraken doni arah budaya kami, kai si nisuraken Tuhan arah pengajaren gerejaNdu. Enda tuhu-tuhu banci dalani kami. Malem ate kami. Bujur Tuhan, i bas Yesus ertoto kami. Amin. Mejuah-juah man banta. Shalom. Salam sehat Indonesia.